Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih bun mbuo duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv maaih longx haic nyei qangx buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih longc diqv dien ziangh hoc corngh hnamv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv mbuo, bun mbuo haih zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac, se yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 13 yiemc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 10 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 13 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Zuangx gorx-youz aac, yie oix meih mbuo jangx jienv mbuo nyei ong-taaix gan Mose wuov zanc, ninh mbuo yietc zungv yiem wuov dorv mbuonx ga'ndiev, yietc zungv yaac yangh jauv jiex wuov ngaanc ziqc koiv-siqv. Ninh mbuo yietc zungv yiem mbuonx yaac yiem koiv jiex wuom nyei leiz guei Mose. Yietc zungv nyanc Singx Lingh bun nyei hnaangx yaac hopv Singx Lingh bun nyei wuom, weic zuqc ninh mbuo hopv gan ninh mbuo mingh wuov norm lengc jeiv nyei la'bieiv liouc cuotv daaih nyei wuom. Wuov norm la'bieiv se Giduc. Hnangv haaix yaac baac, naaiv deix mienh gauh camv jiex maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic naaiv ninh mbuo nyei sei zuqc guangc yiem buangv deic-bung-huaang. Naaiv deix sic yietc zungv zoux nyungc zeiv donv mbuo, maiv bun mbuo maaih hnyouv oix zoux waaic sic hnangv ninh mbuo zoux nor. Maiv dungx baaix miuc-fangx hnangv ninh mbuo maaih deix mienh baaix nor. Ging-Sou fiev jienv gorngv, baeqc fingx zueiz jienv nyanc, zueiz jienv hopv, jiez sin daaih yiem wuov sanx. Mbuo maiv dungx zoux hienx nyei sic hnangv ninh mbuo maaih deix mienh zoux nor, cingx daaih yietc hnoi hnangv maaih 23000 laanh mienh zuqc daic. Mbuo maiv dungx seix Ziouv hnangv ninh mbuo maaih deix mienh seix nor, cingx daaih zuqc naang hoic daic. Mbuo maiv dungx la'ngopv hnangv ninh mbuo maaih deix la'ngopv ziouc zuqc mietc maengc wuov dauh fin-mienh mietc mi'aqv. Naaiv deix sic yietc zungv cuotv daaih zoux nyungc zeiv, yaac fiev jienv weic donv mbuo, weic zuqc mbuo yiem nyei se gitv-gitv lungh ndiev setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Haaix dauh hnamv ganh souv duqv wuonv, oix zuqc faix fim, nziex haih ndorpc. Meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic, se baamh mienh a'loqc buangh nyei sic. Mv baac Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei. Ninh maiv bun meih mbuo zuqc seix jiex ndaangc meih mbuo nyei qaqv. Zuqc seix wuov zanc, Tin-Hungh oix bun meih mbuo maaih jauv cie duqv cuotv ziouc maaih qaqv diev duqv hingh. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz naaiv douc Ging-Sou doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, yaac kaux Ziouv Singx Lingh dorh, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh, souv wuonv yiem seix hnyouv nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz, maaih camv mienh jiez gorn nitv fatv Ziouv gau, jorm hnyouv fu-sux Ziouv, jorm hnyouv buoqc zaangc Ziouv. Yiem ninh mbuo nyei seix zaangc yaac duqv seix jiex, yaac duqv buatc, yaac duqv haiz jiex dongh Ziouv zoux nyei ziex nyungc mbuoqc horngh sic, duqv seix jiex tin-dorngh nyei mueix, duqv seix jiex Tin-Hungh nyei fuqv ceix bun yiem ninh mbuo nyei maengc. Yiem seix zaangc sienx Ziouv nyei jauv, laamc gan jienv Ziouv mingh, hungx jienv mingh taux tin-dorngh nyei jauv, mangc jienv aav lamh mingh duqv taux dorngx aqv, zorqv aav lamh duqv zingh nyeic aqv. Mv baac setv mueiz zuqc ndorpc njiec. Ziouv nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo duqv yiem nitv fatv Ziouv gau, Ziouv zanc-zanc ziux goux jienv ninh mbuo. Ziouv njoux ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih, ziux goux yaac dorh jienv ninh mbuo jiex deic-bung-huaang. Lungh hnoi zanc Ziouv longc mbuonx-ndiouh daaih dorv torngv jienv ninh mbuo, maiv bun ninh mbuo zuqc yuoqv. Lungh muonz zanc longc douz-ndiouh daaih ziux njang bun ninh mbuo mingh nyei jauv, yaac benx douz jorm nyei nzaaux I^saa^laa^en Mienh, maiv bun I^saa^laa^en Mienh zuqc juangv. Yiem koiv-siqv Ziouv yaac zoux mbuoqc horngh nyei sic koi jauv yiem koiv mbu'ndongx mingh, bun ninh mbuo jiex koiv hnangv yangh ndau-nqaai nor jiex. Yiem jienv deic-bung-huaang Ziouv aengx bun maa^naa biouv caux norqc mbunh orv bun ninh mbuo nyanc beuv, aengx bun wuom liouc yiem la'bieiv cuotv daaih bun I^saa^laa^en Mienh duqv maaih wuom hopv. Mv baac setv mueiz naaiv deix yietc zungv I^saa^laa^en Mienh gauh camv zuqc guangc maengc yiem deic-bung-huaang, se weic zuqc ninh mbuo maiv haih hingh jiex dongh zuqc seix hnyouv nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz, ih jaax hnoi mbuo yaac ziangh jienv yiem naaiv gitv lungh ndiev, yaac maaih camv nyungc daaih seix mbuo nyei hnyouv. Maaih zinh nyaanh daaih seix mbuo nyei hnyouv, maaih hienx nyei jauv daaih seix mbuo nyei hnyouv, maaih ceng-hlo zoux maux nyei jauv daaih seix mbuo nyei hnyouv. Naaiv deix yietc zungv dorh daaih zoux bun mbuo nyei orqv sin naaic oix gau. Mv baac se gorngv mbuo nyei maengc mbuo ziangh ei naaiv deix, mbuo gunv zoux gunv leih go Ziouv Tin-Hungh, setv mueiz bun mbuo ganh zuqc mietc hnangv I^saa^laa^en Mienh nor zuqc guangc maengc yiem deic-bung-huaang. Maaih joux waac hnangv naaiv gorngv, siem jiex, gamh nziex jiex, se maiv zeiz maaih seix hnyouv nyei sic cuotv daaih. Mv baac gamh nziex jiex se bun zuqc seix hnyouv nyei sic mborqv baaic mbuo. Ih hnoi mbuo juangc jienv corngh hnamv naaiv douc Ging-Sou se Ziouv nyei bou, Baulo, dorh yietc zungv I^saa^laa^en Mienh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Yiem jienv buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, I^saa^laa^en Mienh hnangv haaix nor zoux? Liuz setv mueiz I^saa^laa^en Mienh zuqc hnangv haaix nor? Baulo oix dorh naaiv douc Ging-Sou daaih donv taux mbuo ih jaax hnoi sienx nyei mienh. Mbuo oix zuqc souv wuonv yiem seix hnyouv nyei sic, setv mueiz mbuo cingx daaih duqv longx. Souv wuonv yiem seix hnyouv nyei sic. Da'yietv ginc mbuo juangc jienv corngh hnamv yiem naaiv, se maiv dungx mangc piex sienx Ziouv nyei jauv. Ziouv nyei waac yiem da'5 yiemc gorngv, naaiv deix mienh gauh camv jiex maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic naaiv ninh mbuo nyei sei zuqc guangc yiem deic-bung-huaang. Liuz Ziouv nyei waac yiem 12 yiemc aengx gorngv, haaix dauh hnamv ganh souv duqv wuonv, oix zuqc faix fim, nziex haih ndorpc. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo oix zuqc jangx jienv, I^saa^laa^en Mienh se duqv Ziouv lengc jeiv ginv daaih nyei wuov fingx mienh, duqv Ziouv njoux ninh mbuo cuotv koix I^yipv Deic-Bung. Ninh mbuo yiem seix zaangc gan jienv Ziouv mingh, duqv buatc camv nyungc Ziouv Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic. Duqv yietc dauh Ziouv nyei kuv gong-mienh, kuv bou, se Mose, dorh ninh mbuo. Ninh mbuo gan jienv Ziouv mingh nyei ziangh hoc, duqv nyanc duqv hopv dongh yiem lungh bun daaih nyei buonc. Naaiv bun mbuo buatc taux Ziouv Tin-Hungh za'gengh ziux goux jienv ninh mbuo taux daauh taux mueiz. Mv baac I^saa^laa^en Mienh zieqv maiv duqv. Mangc piex naaiv deix yietc zungv sic dongh Ziouv Tin-Hungh zoux bun ninh mbuo. Ninh mbuo winx Tin-Hungh, ninh mbuo ngopv Tin-Hungh, ninh mbuo maiv buangv hnyouv Tin-Hungh dorh ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih. Ninh mbuo maaih fih nziang fih ndorqc. Ninh mbuo haiz yiem I^yipv Deic-Bung gauh longx dongh ih zanc ninh mbuo yiem jienv deic-bung-huaang nyei ziangh hoc. Ninh mbuo oix yiem I^yipv Deic-Bung zuqc zoux nouh gauh longx dongh ih zanc ninh mbuo duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Ninh mbuo oix Ziouv Tin-Hungh zoux ei ninh mbuo nyei eix. Naaiv deix yietc zungv I^saa^laa^en Mienh setv mueiz zuqc guangc maengc yiem deic-bung-huaang. Hnamv nyei mienh muoz aac, jiex I^saa^laa^en Mienh nyei yietc diuh zien gouv, naaiv njaaux taux mbuo, donv taux mbuo ih hnoi. Sienx Ziouv daaih lauh, zanc-zanc jienh mingh zoux leiz-baaix, naaiv maiv gaengh bun cing gorngv mbuo sienx Ziouv wuonv, sienx Ziouv dingc, haih hingh duqv jiex nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic. Duqv zoux yietc nyungc gong yiem jiu-baang, duqv zoux fin-saeng, duqv zoux jiu-baang mienh gox, duqv zoux fiuv-guanh nyei bieiv, naaiv yaac maiv gaengh bun cing gorngv mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei sienx fim haih hlo dingc, haih hingh duqv jiex seix hnyouv nyei sic. Fai mbuo hiuv Ging-Sou camv, bieqc hnyouv Ging-Sou, maiv bun cing gorngv mbuo zanc-zanc ziangh duqv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo gamh nziex jiex se nzauh heix ih zanc dongh mbuo sienx Ziouv, mbuo gan jienv Ziouv mingh, mbuo mangc piex dongh mbuo sienx nyei jauv. Se gorngv mbuo mangc piex sienx Ziouv nyei jauv, mbuo ziouc mangc piex dongh yietc zungv seix hnyouv nyei sic haih dorh mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh. Mbuo ziouc haiz mbuo maaih qaqv, mbuo ziouc haiz mbuo guai, mbuo ziouc haiz mbuo henv. Haaix nyungc gorngv mbuo zoux duqv, haaix nyungc gorngv mbuo hingh duqv, haaix nyungc gorngv mbuo gunv duqv nyei, maiv qiemx zuqc caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong, maiv qiemx zuqc lorz Ziouv Tin-Hungh bun daaih nyei cong-mengh, maiv qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh bun daaih nyei qaqv. Hnangv naaic, gunv zoux ziouc gunv leih go Ziouv Tin-Hungh. Yiem Da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang, Baulo kuinx taux Ti^mo^tai, oix zuqc simv fai leih nqoi dongh beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh, mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei jauv maaih qaqv. Naaiv nyungc mienh, Baulo heuc Ti^mo^tai oix zuqc simv nqoi. Hnamv nyei mienh muoz aac, weic naaiv mbuo oix souv wuonv yiem zuqc seix hnyouv nyei sic, se maiv dungx ki, maiv dungx mangc piex dongh mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Oix zuqc funx dongh mbuo sienx Ziouv nyei jauv duqv caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong naaiv benx maaih jaax-zinh, benx maaih qaqv, benx maaih lamh longc. Weic naaiv mbuo gan jienv Ziouv mingh oix zuqc faix fim, oix zuqc zatv ganh njiec yaac bangc kaux Ziouv nyei qaqv hnoi-hnoi lamz mingh. Souv wuonv yiem zuqc seix hnyouv nyei sic. Da'nyeic ginc mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv yiem naaiv. Oix zuqc hiuv duqv yietc zungv zuqc seix hnyouv nyei sic se benx waaic nyei sic, doix-dekc Ziouv Tin-Hungh nyei sic, Tin-Hungh nzorng nyei sic. Ziouv nyei waac yiem da'5 yiemc gorngv jienv mingh, se gorngv mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix, yietc zungv maiv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv. Liuz yiem ih hnoi mbuo juangc jienv corng hnamv naaiv douc Ging-Sou, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se maaih baaix miuc-fangx. Zieqv maiv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei en, zueiz jienv nyanc, zueiz jienv hopv, mv baac ninh mbuo jiez sin daaih yiem wuov sanx. Maaih hienx nyei jauv, maaih seix Ziouv nyei jauv, maaih la'ngopv Ziouv nyei jauv. Zoux naaiv deix sic nyei yietc zungv mienh zuqc mietc nzengc yiem wuov deic-bung-huaang. I^saa^laa^en Mienh duqv Ziouv dorh ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih. Ziouv paaiv lingc bun ninh mbuo, heuc ninh mbuo maiv dungx baaix miuc-fangx, heuc ninh mbuo maiv dungx maaih hienx nyei jauv. Mv baac ninh mbuo yiem jienv deic-bung-huaang baac baac nyei zoux dongh Ziouv hatc ninh mbuo maiv dungx zoux nyei. Ninh mbuo zieqv duqv yietc zungv zuqc seix hnyouv nyei sic cuotv daaih, se benx waaic nyei sic, se benx caux Ziouv Tin-Hungh dongh dorh ninh mbuo cuotv daaih wuov dauh Ziouv benx doix-dekc. Naaiv deix sic benx Ziouv Tin-Hungh nzorng, Ziouv Tin-Hungh gamh nziev. Mv baac I^saa^laa^en Mienh maiv gamh nziex. Ninh mbuo dox eix nyei zoux, ninh mbuo maiv gamh nziex Tin-Hungh. Setv mueiz Ziouv Tin-Hungh ziouc ei dongh ninh mbuo zoux nyei sic winh dingc zuiz bun ninh mbuo, bun ninh mbuo yietc zungv zuqc mietc nzengc yiem wuov deic-bung-huaang. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi mbuo yaac fih hnangv I^saa^laa^en Mienh nyei. Mbuo duqv Ziouv njoux mbuo yiem zuiz nyei dorngx cuotv daaih, duqv Ziouv zuoqc mbuo yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Liuz mbuo maaih Ziouv Singx Lingh caux mbuo dongh yiem. Mbuo maaih Ziouv nyei waac benx lingc hatc mbuo, yaac benx dang ziux mbuo nyei jauv. Liuz haaix nyungc Ging-Sou hatc mbuo, benx Ziouv nyei waac hatc mbuo, heuc mbuo maiv dungx zoux, mbuo hiuv duqv gorngv yietc zungv se benx waaic nyei sic. Haaix nyungc Ging-Sou heuc mbuo zoux, oix zuqc zoux nor, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv longx nyei sic. Weic naaiv yietc zungv zuqc seix hnyouv nyei sic cuotv daaih, se oix baeng mbuo, ken mbuo, dorh mbuo mingh leih go Ziouv Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc hiuv duqv hnangv naaic, liuz mbuo cingx daaih oix zuqc faix fim, oix zuqc bangc kaux Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv bun mbuo haih hingh duqv jiex. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo maiv zieqv duqv yietc zungv zuqc seix hnyouv nyei sic se benx waaic nyei sic, oix dorh mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh nyei sic nor, mbuo nyei hnyouv ziouc hungh haic nyei caux zuiz. Mbuo nyei maengc mbuo ziouc maiv gamh nziex Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo funx gorngv naaic se benx longx nyei sic, bouh tong nyei sic, maiv qiemx zuqc simv, maiv qiemx zuqc wingc. Ziouc dorh bun mbuo nyei maengc bungx laangc nyei baamz zuiz, daamv hlo, maiv gamh nziex Tin-Hungh, hnangv I^saa^laa^en Mienh nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ziouv nyei waac fiev jienv gorngv, naaiv deix sic yietc zungv cuotv daaih zoux nyungc zeiv donv mbuo, bun mbuo maiv dungx maaih hnyouv oix zoux waaic sic hnangv I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh zoux yietc zungv waaic sic, ninh mbuo nziex gorngv Ziouv Tin-Hungh maiv hiuv. Ziouv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, njoux ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih. Nziex ih zanc dongh ninh mbuo zoux nyei waaic sic, Tin-Hungh haih nyaangc ninh mbuo nyei, guangc nqoi bun ninh mbuo, maiv dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac Ging-Sou fiev jienv gorngv, naaiv deix yietc zungv I^saa^laa^en Mienh gauh camv zuqc guangc maengc yiem wuov deic-bung-huaang. Naaiv yietc nyungc yaac donv taux mbuo. Mbuo nziex gorngv mbuo zoux nyei zuiz, Ziouv Tin-Hungh maiv hiuv, Ziouv Tin-Hungh maiv funx, Ziouv Tin-Hungh maiv dingc zuiz mbuo. Weic zuqc yiem hnyouv hnamv gorngv Ziouv Tin-Hungh benx hnamv mienh nyei gorn, benx hnamv mienh nyei wuov dauh Ziouv, nziex Ziouv oix guangc nqoi mbuo zoux nyei zuiz. Zeiz nyei, Ziouv oix guangc nqoi dongh mbuo zoux nyei zuiz. Se gorngv mbuo hiuv dorngc, mbuo nyiemc zuiz, mbuo daaux nqaang, mbuo goiv yienc mbuo nyei hnyouv, wuotv mbuo nyei eix daaih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv zuiz, mbuo baac baac nyei zoux, mbuo hiuv duqv zuiz mi'aqv, mbuo funx naaic maiv longc jienv, aengx zoux jienv mingh nor, setv mueiz mbuo zuqc Ziouv Tin-Hungh dingc zuiz, hnangv Ziouv dingc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz nor. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv, tipv en, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv simv duqv nqoi, wingc duqv koix dongh I^saa^laa^en Mienh baamz jiex daaih nyei zuiz, bun mbuo nyei maengc ziangh yiem naaiv seix zaangc longc fu-sux Ziouv, ziangh horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv, njien-youh baengh orn nyei zuov jienv duqv taux buangh Ziouv. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac taux naaiv. Ndaangc mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac borqv jienv mingh, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Yie nyei maengc yie. gunv jienv yie nyei eix, yiem naaiv mingh maiv funx ganh nyei. Yie nyei hnyouv yie tov meih yiem, zoux meih cing-nzengc nyei singx dinc, zoux meih cing-nzengc nyei singx dinc. Yie hnyouv hnamv haic nyei nyungc-nyungc, yie zungv yie dorh daaih bun Ziouv, funx yie ganh zoux meih nyei bou, tov meih zipv yie zoux yie Ziouv, tov meih zipv yie zoux yie Ziouv. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx haiz yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv jienv Ziouv nyei waac mingh gorngv taux da'faam ginc. Souv wuonv yiem seix hnyouv nyei sic, weic zuqc mbuo ziangh yiem jienv setv mueiz hnoi. Ziouv nyei waac yiem 11 yiemc gorngv jienv mingh. Naaiv deix sic yietc zungv cuotv daaih, zoux nyungc zeiv yaac fiev jienv weic donv mbuo, weic zuqc mbuo yiem nyei se gitv-gitv lungh ndiev setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Haaix dauh hnamv ganh souv duqv wuonv, oix zuqc faix fim, nziex heix haih ndorpc. Hnamv nyei mienh muoz, ih zanc mbuo ziangh jienv yiem naaiv gitv lungh ndiev, gauh nitv fatv jiex setv mueiz nyei hnoi. Weic naaiv mbuo cingx daaih gauh oix zuqc gamh nziex, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mbuo gauh oix zuqc souv wuonv. Maiv dungx maaih ceng-hlo nyei hnyouv, maiv dungx bungx waac-maux, yaac maiv dungx mangc piex, maiv dungx hnamv ganh souv duqv wuonv. Oix zuqc gamh nziex, oix zuqc faix fim nyei, hnoi-hnoi, zanc-zanc zaah jienv ganh. Ziouv nyei waac maaih camv norm dorngx donv mbuo, heuc mbuo oix zuqc faix fim, heuc mbuo oix zuqc nziec nzingx, heuc mbuo oix zuqc kaux Ziouv nyei en haih souv duqv wuonv yiem sienx fim. Weic zuqc setv mueiz hnoi, dongh Ziouv daaih nyei ziangh hoc, mbuo zungv maiv hiuv, mbuo zungv maiv jangx taux ziouc liemh zeih daaih taux daaih. Wuov zanc mbuo oix goiv hnyouv, wuov zanc mbuo oix daaux nqaang daaih caux Ziouv Tin-Hungh zoux horpc, ziouc zaih maanc jiex ndaangc. Ih jaax hnoi maaih camv mienh maiv faix fim taux zuqc seix hnyouv nyei sic. Ganh orn hnyouv ganh gorngv, Ziouv daaih nyei hnoi corc maaih lauh nyei. Hnangv naaic, yie ndorpc njiec mv nzunc, yie aengx souv jiez sin. Yie zoux dorngc naaiv nzunc, yie aengx maaih ziangh hoc manc-manc zorc. Ndorpc yietc nzunc liuz, aengx ndorpc yietc nzunc. Zoux dorngc yietc nzunc liuz, aengx zoux dorngc yietc nzunc. Mv baac maiv gaengh buatc Ziouv daaih, ziouc zoux bun damv hlo, ndorpc njiec liuz maiv souv jiez sin aqv. Zoux dorngc liuz maiv nyiemc zuiz aqv. Zoux mingh zoux daaih, dongh zinh ndaangc zoux nyei haiz benx zuiz, maaih yietc nyungc go jienv hnyouv nyei, mv baac ih zanc maiv go jienv hnyouv aqv, weic zuqc zoux mingh zoux daaih camv jiex ndaangc mingh haiz guenx mi'aqv. Zoux bun mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo nyei laangh fim, zoux bun mbuo nyei sienx fim naaic maiv zieqv duqv, maiv muangx haiz Tin-Hungh nyei waac maaih mueiz, maaih jaax-zinh. Mingh zoux leiz-baaix haiz mienh zunh doz, haiz mienh doqc Ging-Sou, laaic gorngv, gorngv ganh dauh, maiv zeiz gorngv yie. Fai haiz Ging-Sou hatc nyei jauv, jiu-baang nyei leiz muonc haic, se gorngv ei hnangv naaic, haaix dauh haih zoux duqv, haaix dauh haih sienx haih ei duqv? Mv baac duqv nyei lorqc, mienh muoz, maaih camv mienh sienx duqv, gan duqv, ei duqv, weic zuqc ninh mbuo kaux Tin-Hungh nyei qaqv. Liuz Ziouv nyei waac yiem 13 yiemc orn hnyouv mbuo. Meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic se baamh mienh a'loqc buangh nyei sic. Mv baac Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei. Ninh maiv bun meih mbuo zuqc seix jiex ndaangc meih mbuo nyei qaqv. Zuqc seix wuov zanc, Tin-Hungh oix bun meih mbuo maaih jauv ciex duqv cuotv, ziouc maaih qaqv diev duqv hingh. Ziouv Tin-Hungh se benx nernh jiex nyei Ziouv, cong-mengh jiex nyei Ziouv. Ziouv hiuv duqv mbuo nyei qaqv ndongc haaix. Dongh Ziouv bun seix hnyouv nyei sic, fai mbuo ganh nyei apv ei zuqc seix hnyouv nyei sic, fai Saadaan dorh seix hnyouv nyei sic daaih, Ziouv Tin-Hungh maiv bun jiex ndaangc mbuo nyei qaqv diev duqv. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh bieqc hnyouv mbuo, yaac hiuv duqv mbuo se mau, mbuo maiv maaih qaqv. Dongh maaih yietc nyungc seix hnyouv nyei sic daaih taux, Ziouv Tin-Hungh ziouc ceix qaqv bun mbuo haih diev duqv hingh. dongh maaih zuqc seix hnyouv nyei sic nyei jauv daaih taux, Ziouv Tin-Hungh aengx koi diuh jauv bun mbuo haih wingc duqv koi. Dongh zuqc seix hnyouv nyei sic nyei gaengh nqoi bieqc daaih, Ziouv Tin-Hungh aengx koi dauh gaengh bun mbuo haih biaux duqv cuotv. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh laengz nyei waac bun mbuo mouz dauh, dongh sienx kaux Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, fungx ganh nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, bangc kaux Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv yiem laamz yiem naaiv seix zaangc nyei mienh. Hnangv naaic, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo ziouc hungh haic hingh duqv jiex dongh seix hnyouv nyei sic. Mbuo ziouc hungh haic nyei hnangv Baulo gorngv, Giduc bun yie maaih qaqv, nyungc-nyungc yie ziouc zoux duqv aqv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuo njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kaux Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie ziouc tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv hec.